Ntawm no na kuv yog Yawg Yaj Kuam Yaj, kuv yuav los piav txog ib zaj dab neeg lub sij hawm thaum yawg hlob Nais Phoo Vaj Npaum tseem nyob rau lub teb chaws Xeev Khuam Thooj Hais Him teb chaws Nplog no na. Lub sij hawm ntawd mas tseem muaj tsov muaj rog mas tseem muaj qhov txaus ntshai kawg kiag li, yog leej twg mloog yuav tau mloog kom kawg zaj dab neeg no mas koj thiaj yuav paub qhov tseeb thiab qhov tsis tseeb hais tias yog li cas zaj dab neeg piav li cas. Yog nej mloog me ntsis xwb nej tsis paub tias zaj dab neeg no nws yuav xaus li cas mas tsis zoo siab heev na, yuav tau mloog kom keeb. Thaum ub ces yawg hlob Vaj Pov, Nais Phoo tseem nyob rau Thooj Hais Him, lawv ua tsov ua rog ces lub teb chaws tiaj tus ces hlob Vaj Npaum ya mus rau Amelikas lawm ces lub sij hawm ntawd ces tseem muaj tsov muaj rog coob heev na. Ces txawm muaj ib co tub lag tub luam tuaj mus ua luam rau lub teb chaws Thooj Hais Him mas lawv tuaj puag Nyab Laj teb chaws ciam teb Viaj Nam tuaj mus rau lub teb chaws nroog Hais Him Xiav Khuam no. Nyab Laj tso li ntawm 100 leej neeg tuaj mus ua lag luam rau lub teb chaws Nplog Thooj Hais Him Xiav Khuam mas tuaj mus txog mas yeej tsis pom cov neeg uas Nyab Laj cov tub rog uas tuaj mus ua lag luam ntawd tuaj mus tshwm rau lub teb chaws ntawd li ces lawv xa xov tuaj mus los tsis pom cov tub rog ntawd tuaj mus tau ib lub hlis los tsis tshwm li na. Ces tom qab ntawd cov tub rog ces tej zaum Nyab Laj kuj xav tias muaj tsov muaj rog ces tej zaum lawv tuaj sib tua los sib ntsib neeg phem neeg zoo yam kev ncua ces tuag tag lawm xwb, tab sis lawv tuaj txoj kev ntawd mas thaum mas tuaj lub nroog Looj Hej tuaj mus ntag, cia li tua cuag lub hnub tawm tuaj mus rau teb chaws Phuv Xab Vam Xiav Khuam na. Ces ua li cas tom qab ntawd cov tub rog Nyab Laj tuaj los kuj tsis txog thiab. Yog li peb cov neeg Nplog pem no ho mus tig mus ua luam rau sab Nyab Laj teb, mus txog li ntawm ntshe yog nto pua leej thiab los yeej tsis pom mus tshwm rau teb chaws Nyab Laj thiab. Thaum ntawd mas tsov rog tseem loj, lub teb chaws tseem ntxhov heev, zoov nuj txeeg mas tseem ntshai heev. Tab sis yeej muaj txoj kev tsheb uas luag hais tias yeej tho mus tau lub tsheb khiav tau lawm na, thaum ntawd mas cov tsheb tua rog yeej khiav tau lawm. Ces cov tub rog cov los pav ua lag ua luam sib tu ncua tsis cuag ncua li ces muaj ib hnub lauj, cov tub rog tuaj mus, tub lag tub luam tuaj mus tsis tshab ob lub teb chaws no li ces tuaj mus ces pheej ploj rau ntu nruab nrab uas lub nroog Mws Kham ntawd tuaj rau sab ciam teb Noom Hej tuaj rau Phuv Xab Vam ces tseem tuaj pawv rau ntu nruab nrab nroog Mws Kham ntawd lawm tsis tshwm li. Ho cov nyob Phuv Xab Vam Xiav Khuam Thooj Rhawv Zeb no mus ua luam rau teb chaws Nyab Laj los mus pawv rau lub nroog Hais Him, lub nroog Mws Kham no tsis tshwm sab nrad li thiab. Yog li ntawd yawg Hoom Ci Mis thiaj li teej tab cov tub rog uas ntse tshaj plaws nyob rau teb chaws Viaj Nam tuaj mus kuaj xyuas txoj kev no thiab. Tuaj lawm yog coob thiab tsis coob los hais tias ib koom phan tub rog tuaj mus kuaj xyuas seb vim li cas tsov rog txooj kum kub thiab hnyav npaum li cas ua li cas cov tub lag luam no tuaj mus tsis sib tshab li rau lub nroog Mws Kham no tuaj mus tsis sib tshab li vim li cas tiag tiag ces lawv, yawg Thaj Hoom Ci Mis tseem teej tab ib koom phan thab ham tuaj mus lauj. Luag tuaj mus mas lawv yeej ntshai kawg kiag li thiab mas lawv sib ntxhi yuav tuaj mus xwb. Lawv tuaj mus ces lawv tuaj mus mas lawv npaj khoom txhij heev na, lawv tsis yog tias npaj khoom ua dog ua dig es tuaj mus li tus niag mus tom teb xwb na, lawv tuaj mus mas luag riam phom thiab kev txawj ntse mas puv npo luag lub siab tuaj pais. Ces luag hnav luag tuaj mus mas lawv twb, thaum ntawd mas tsis tau muaj, yeej muaj nyoob hoom ya tab sis lawv tuaj mus ko taw xwb ces luag yeej npaj ris tsho hlau zoo zoo hnav uas tib si tuaj mus na, ces lawv tuaj mus txog rau lub nroog Mws Kham kiag, lawv tuaj pab nram xais dais Viaj Nam, lub nroog twj kum Noom Hej tuaj pais txog rau lub nroog Mws Kham. Ces yog luag txog lub nroog Mws Kham xwb ces kuj ua rau lawv ntshai vim rau qhov tias cov neeg ploj ntau txhiab leej rau lub nroog ntawd lawm, tsis paub tias yog ua li cas tiag. Ces cov tuaj mab tuaj qhe tuaj ploj coob lag luam tuaj coj li ntawd ces lawv kuj ntshai kawg kiag na. Ces lawv tuaj txog ntawd ces lawv tus nais kuj ntshai kawg ces lawv tau muab thau cov ris tsho hlau uas zoo tshaj plaws los hnav, hais tias tsam yog muaj tsov rog loj los sis yog muaj tej yam xwm txheej uas txawv kawg nkaus no ces lawv tuaj txog ua li cas lawv taug taug txoj kev tuaj txog ntawm lub zos ziag no mas lawv hu tias zos Nas Nyoos, Nas Nyoos Nas Pas Mws Kham ntawd, lawv tuaj txog kiag ntawm lub dawm tam sim no uas lawv tab lub tab laj nyob rau Mws Kham es lawv hu tias Nas Pas Mws Kham kev ncaim mus dej kub ntawd ntag lauj. Lawv tuaj txog lub dawm ntawd ces txawm muaj ib tsob vaj khaum loj loj uas luag tias vaj khaum no mas tsob loj kawg nkaus na, loj kawg kiag tshaj tej ntoo ntawd lawm pes tsawg npaug na ces ua li cas lawv ib koom pha thab ham ntawd ces tus nais yeej xaj los lawv tuaj Nyab Laj teb tuaj mas hnav cov ris tsho hlau ntawd mas lawv yeej tuaj txog qhov ntawd ces lawv xoom xaim ces lawv tseem hnav cov ris tsho hlau ntawd tag nrho na. Ces ua cas lawv tuaj txog ntua lub roob uas tam sim no lawv tab uas lub taj laj Nas Pas ntawd ces ua li cas hnov tuaj ib nthwv cua uas li nag tshauv nrov ziag tuaj pem tsob vaj khaum tuaj mus rau uas cov ib koom pha thab ham Viaj Nam ntawd ces lawv ntshai lawv xav tias zaum no mas yuav tsum muaj dab tsi tshwm sim xwb ces lawv pw tag nrho ua li cas cov nag tshauv ntawd ntub teb nrov ziag li uas kob nag ntub lawv tag nrho ua li cas ua nim no lawv hnav cov ris tsho hlau zoo dhau lawm ces tsis ua li cas rau lawv. Tiam sis pem tsob ntoo pem mas hais li no rau nej hais tias muaj ib tug zaj mas loj tag ib sim neej nyob rau pem. Nws tus ko tw dauv hauv mas yog siab 15 mev, qhov nws chev hauv, nws nce tsob vaj khaum ntawd mas rawv npaum nkaus tus txiv qhaub koj caws ua rooj qhaub yav mag nraj yij ntawd xwb no. Ces ua kob nag tshauv ntawd nrov ziag pem tsob ntoo loj tshaj plaws pem tuaj ces ib koom pha thab pw tag nrho ces lawv mas tus nais cov nag tshauv ntawd tu lawm lauj. Ces lawv mam xoom xaim ces tus nais ntawd mam xaj ces ib koom pha thab ntawd mam nkag mus xauj ces muaj ib tug zaj mas loj tsis loj, nws chev ncig tsob ntoo ntawd mas siab 15 mev ho hlauv saum, nws mus khawm rau tsob ntoo vaj khaum ntawd mas dawv npaum nkaus tus txiv qhaub ntawd ces lawv mam li paub. Ces lawv ntsia ntawm nws ua tsob ntoo ntawd mas cov neeg tub lag tub luam tub mab tub qhe tuaj mus lag luam Phoob Xab Vam Xeev Khuam ciaj rhawv zeb mus rau Viaj Nam thiab tuaj Viaj Nam tuaj mus rau Xeev Khuam ntawd qhov ploj tas mas yog nws tuaj txog ntawd ces tus zaj ntawd txeem tsuag cov, nws cov hwj huaj ntawd tuaj rau cov neeg ces cov neeg cia li ruam ces vim lawv tsis hnav ris tsho hlau ces lawv thiaj li mus rau pem tsob ntoo. Ces nws thiaj muab cov neeg pem noj ces tes taw taub hau pob txha neeg ces siab ntau tiag tiag npaum nkaus li 12 lub tsheb 12 los thauj neeg los nchuav rau qhov ntawd mas cov pob txha ntau npaum li ntawd. Cov kub thiab cov nyiaj choj es lawv nqa tuaj cuaj nchuav lawv ua lag ua luam lawv ris es tus zaj ntawd muab nqos noj tso rau ntawd mas thiaj li txawj ntau tiag tiag. Lawv pom li ntawd ces tus nais thab ham Viaj Nam ntawd thiaj li tau xaj. Mas lawv tua tus zaj ntawd mas lawv tua tau ib hnub ib hmos rau qhov ntawd cuag li lawv ib koom pha ntawd tua ib hnub ib hmos rau qhov ntawd mas tsob ntoo ntawd ntsoog tag mas tus zaj ntawd mam tuag na, ces tus zaj ntawd loj kawg kiag. Ces lawv thiaj li, thaum ntawd lub teb chaws tseem li ntawd ces Nyab Laj, ib koom pha Nyab Laj ntawd thiaj tua tus zaj ntawd tuag. Ces tom qab no tej neeg tub lag tub luam thiaj tuaj mus ua luam txog lub nroog Mees Khas no los thiaj li phaj tau ces lawv mam li xaj tsim txoj kev yas no tawm tuaj mus na. Ces Nyab Laj cov nyiaj choj thiab cov kub ntawd ces ib koom pha Nyab Laj ntawd lawv coj mus tsim rau lawv lub teb chaws, lawv ev tag mus rau lawv lub teb chaws mas nim no lawv lub teb chaws thiaj li nplua nuj vam meej, ho yog thaj Hoom Ci Mis luag ntse npaum li ntawd luag thiaj tuag tsis tau muaj lub qhov ntxa, luag tseem nyob khov kho rau lub teb chaws Nyab Laj na. Mas hais qhia li no rau nej paub kev tsov kev rog, tham me me li no rau nej xwb. Yog nej nyiam, kuv mam piav ntxiv ces yog no kiag ces nej mus txog lub taj laj Nas Pas es tam sim no lub taj laj Nas Pas kev ncaim mus dej kub ntawd ces yog lub taj laj thaud yog tus zaj loj tshaj plaws muaj hwj chim nyob rau qhov ntawd. Yog li nim no luag thiaj li cia li mus tab rau qhov ntawd vim qhov nws yog ib qho pov uas nim no mem toj zoo kawg kiag ces lub taj laj ntawd ces yog tus chaw tus zaj thaud ub nyob tsob ntoo ces nyob kiag lub roob ntawd ntag na. Qhia me me no li no rau nej paub li ntawd xwb, mam sib ntsib dua na.